Diyos maray na aga po sa indogabos sa mga tugang ko kay Kristo, for Our Lady of China Novena, 6th day, maluhod po kita gabos. Let us begin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hail, Holy Mary, Mother of our Lord Jesus Christ, Mother of all nations and all people. You are the special heavenly Mother of the Chinese people. Teach us your way of total obedience to God's will. Help us to live our lives true to our faith. Fill our hearts with burning love for God and each other. Stir up in our youth an unconditional giving of self to the service of God. We call on your powerful intercession for peace, reconciliation, and unity among believers, and the conversion of the unbelievers in China and throughout the world. For God's mercy is our only hope. Our Lady of China, Mother of Jesus, hear our petitions and pray for us. Amen. Mention your request. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo San kami. Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Miyerkules sa ikaanom na simana pagkapasko kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Para sa satuyang mas sponsor sa mga novenaryo kang Our Lady of China, iyo po ang mga minasunod: Maribel Ranyola, Meg Los Baños, Lani Sabio, Chichi Reliama, Cecil San Benaventura, Nelly Ranyola, Mr. and Mrs. Robert and Denny Palangka, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relosio and family. Idulot man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat, dulot kang Pelcure Parma. In honor of Our Lady of China, kahagadan ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relosio and family. For the gift of life ni Pabs Fedelino. To pass the medical exam by Stephanie Antonio. By Point and Wrap Store. For the answered prayer ni Mr. and Mrs. Armero.
para sa special na intensyon for good spiritual, physical health, and safety of my family, kahagadan ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, by Jacqueline Rose Tanyada, by Christian Jenson Tanyada, by Ronnie Tanyada, for fast recovery and healing of Shelo Grahida, by Rachel Ann Moran. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Anthony, dulot ni Maria Teresa S. Cabotaje, ni Anthony, na dulot ni Maria Teresa S. Cabotaje. Para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Azopardo Cantara and family. Para kay Anthony Miguel, na dulot ni Tet S. Cabotaje. Para kay Ruben, kang Azopardo Cantara and family. Para kay Justin Raymond, Nestor and David, kang Zanyosa family. Para kay Jean Venson, kan Diblois family. Para kay Ruben Asen Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Para kay Charlie, kan Arian Lim and family. Para kay Milagrosa Asin Isidoro, kang Fedelino family. Para kay Juan, kang Victor Abihuro, dulot ni Victor Abihoro. Para kay Miguel Senior Asin Araceli, dulot kang Lunggos family. Para kay Machin Roberto Sr., dulot kang Rio Valdez family. Para kay Miguel, dulot ni Laots family. Para kay Maria Emma, dulot kang Calyos and Luventino family. Para kay Gloria Asin Artemio, dulot ni Agnes Bandagoza and Precious. Para kay Adrian Francis Asin sa kalag ni Frank, dulot ni Christine. Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos, asin awiton po niya to an awit sa pagpuon. Good morning, Good morning to Father. SMB. Smile muna bayan. Sabi daw kay magayon na smile sa imong katay. Yeah. We have all the reasons to smile. Sabi ta pirmi, every gising is a blessing. So, salamat sa mahal na Diyos ta nagkagirimata pa kita. Natawan kita girari nin chance na mag-iribahan tanganing makapag-umaw sa iya. Kaya pinupunan niya to ang sa tuyang selebrasyon sa siring na disposisyon sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asi sa imong Ngunyan espiritu. po ang ikaanom na aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo sa pagandam sa maabot na kafiestahan kan sa tuyang mahal na ina, si Our Mother of China. Siring man ini ang ultimong aldaw kan sa tuyang misa triduo sa pagpamibi sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Itong mga kalag na sa tuyang ipinapamisa asin ipinaparesponso. Siring man, aldaw na Miyerkules, nagkakatiripon kita sa pagtaong onras sa tuyang mahal na ina asin paghagad kan sa iyang tabang, si Nuestra Señora nindanay na pagtabang. Ngunyan midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay kitang masabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makurig sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, kako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen.
kagurangan, maherakan. Kristo, maherakan. Kristo, maherakan. Kagurangan, maherakan. Kagurangan, maherakan. Mamimi kita. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa mo na siring na kami nagseselebrar sa misteryo kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat kan sa imong aki, magkanigo man kaming mag-ugma sa iyang pagdatong, kay bakan gabos na santos. Uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahada sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang nag-iriba ki Pablo, ihinatod siya sagkod sa Atenas, dangan nagbaralik, dara ang tugon na si Silas, asin Timoteo, sumunod tulos ki Pablo. Si Pablo tuminindog sa tahaw kan Areopago, dangan nagsabi, mga taga-Atenas, sa kuyang namasdan nakaniguan na gayo ang sa indong makadiyos. Hulita sa kuyang paglakaw-lakaw, asin pagkalag-kalag kan sa indong mga monumento, nahiling ko na igwa ka mo nin sarong altar na anasusurat iyo ini. Sa daimidbid na Diyos. Ngunyan, ang Diyos na sa kuyang ipinagrurukyaw, iyo iyan na sa indong sinasamba. Alagad da inindo midbid. Ang Diyos na nagibo kan kinaban, asin kan gabos na linalang, siya iyo ang kagurangnan, nin langit asin daga. Dai siya nagiirok sa mga simbahan na pinatugdok nin mga tao. Dai man siya nagkakaipon nin anuman na ikakadulot sa iya kan kamot nin tao. Siya nga ni ang nagtatao, buhay, ginhawa asin gabos na itinaon niya sa lambang saro. Hali sa sarong tao, linalang niya ang gabos na katawuhan, tanganing mag-irok sa ibabaw nin daga. Itinalaan niya sa lambang banwaan na ang mga panahonin sa indang kasaysayan, asin ang mga sagkod kan daga na sa indang nasasakupan. Ini ginibon niya tanganing ang Diyos, hanapon nin gabos na banwaan, sa paglaom na makuas siya ninda. Alagad sa katunayan siya bakong harayo sa lambang saro. Sa satuya, hulita sa iya kita minaginhawa, minahiro asin nabubuhay. Siring sa sinasabi, nin nagkapira kan sa indong parasurat. Kita gabos sa iyang mga aki. Kaya, kung kita mga aki nin Diyos, dai kita mag-isip na ang Diyos arog sa ladawan na bulawan, plata o gapo na ginibo, uminukna nin tao. Iyan gabos pinatawad nin Diyos kan panahon na ang mga tao, daipa nin pakamidbid sa iya. Alagad ngunyan siya nagbubuot, na ang gabos na tao sa gabos na lugar, magbakli na. Huli taigwa siyang itinalaan na aldaw, na ang bilog na kinaban huhukuman. Huhukuman sa katanusan, huhukuman nin sarong tao na pinili niya. Ini pinatunayan ng Diyos, kan ang taong ini binuhay niya liwat sa mga gadan. Kanaunabihan ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, nagkapira, nagnirisi. Ang iba nagsabi, dapit sa bagay na iyan, buot ming madangog ka giraray. Pakatapos naghali si Pablo, alagad nagkapirang lalaki, naguyon sa iya asin nagtubod. Saro ka iyan iyo si Dionisio Areopagita. Lain pa sa sarong babae na ang ngaran Damaris, asin iba pa.
Pagkatapos kaini, binayaan ni Pablo an Atinas, asin nagpakorinto. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Ang langit asin ang daga pano kan sa imong kamurawayan. Umawon ang kagurangnan sa kalangitan. Umawon siya dyan sa kaitaasan. Pag umaw kamo, gabos na kaanghelisan. Pag umaw kamo, gabos na sa iyang hukbo. Ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan. Mag-umaw sa iya ang mga hadi asin gabos na banwaan, mga prinsipe asin gabos na pamayo sa daga, an mga barobata asin mga daraga, an mga magurang patin an mga aki man. Ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan. Pag umawon ang ngaranin kagurangnan, hulitan sa iyang ngaran ang pinakahalangkaw. Ang sa iyang kamurawayan, halangkaw pa sa langit asin sa daga. Ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, dakol pa akong sasabihon sa Indo, alagaday panindo masasabutan ngunyan. Kun siya, ang espiritu ning katotoohan dumatong, itutuklo niya sa Indo ang bilog na katotoohan. Dahil siya mataram sa iyang saliringaran, kundi itataram niya ang sa iyang nadangog, as inipapahayag niya sa Indo ang mga bagay na maabot. Pag-uumawon niya ako, hulit tahali sa ko ang ipinapahayag niya sa Indo. Ang gabos na saliri ka nama, saliri ko man. Kaya sinasabi ko na hali sa ko ang ipapahayag niya sa Indo. Mga tugang ang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning to you, Father. Konteksto kan Ebanghelyo tangon yan. Next Sunday, isa-celebrate na po niya to ang Ascension Sunday. Ibig sabihin, mabalik na si Kristo sa iyang Ama sa langit. Masakat na siya sa langit. No wonder, for the past days, sa tuyang mga Ebanghelyo, nadadangog po niya to itong mga parting words and parting messages na igwa siya. Plus the assurances na tigtatao niya sa iyang mga disipulos. It is as if He is telling them, okay, babayaan ko kamo meanwhile or this time, pero day ko kamo papabayaan. Kaya, yaon promise na ngunyan for several days, totoo mahali ako, pero pagsakat ko duman, after the ascension, there will be a descent and pagbaba kan Espiritu Santo ang Espiritu nin katotoohan. Totoo, sa buhay niya to ang pagpaaram, ini ang pinaka-dipisil na gibuhon. Lalong-lalo na kung namamaaram kita sa satuyang namumutan. Halimbawa, nagadan, ang satuyang namumutan, dipisilon, kung karanihon sa satuyang puso. I have experienced that kang nagadan sa kuyang ina, I think 2 years ago. Dipisilo na maray na mamate na mawara sa kaibahan mo an sa imong namumutan, harani sa imong buhay. And Jesus is very much aware na ang sa iyang goodbye, ang sa iyang farewell na sasabihon sa iyang mga disipulos na babayaan will cause a lot of pain
lalong-lalo na ang kamunduan, asin pagtangis sa indang mga puso. Aram niya man niya to padagos na ining pagtangis o kamunduan is a natural human reaction to parting. Pag nagsisiriblagan, maugmahon pag reunion, ano? Yan. Pero pag mabarali ka na, masuruwaya na, yan. Dipisilon. Dipisilon ng mamaaram, gari habo na nindong magburulagan sa indong pagtiripon. Lalong-lalo na, sabi ko nga ni, when there is a certain level of intimacy, support, and strength in a relationship, it becomes almost impossible to part with the loved one. And usually, it is time. Ang panahon is often the greatest healer when dealing with sadness or grief. May nabasa akong sarong libro. Sinurat ni sarong psychiatrist, a Swiss psychiatrist, si Elizabeth Kubler-Ross. Sabi niya, every time we are confronted kay ining sitwasyon na magbuburulagan, lalong-lalong na ara mo na day na mabalik, nagadana, ang sa imong namumutang, we go through these stages and process. Ang enot, sabi niya, denial. Kabutang ako na wala na siya. Diba, sana ngaya pangaturugan lang ini. Ang sunod kayan, anger. Pag na-realize mo na totoo na talaga so nangyayari, yao na suka ang gutan. Ngata ngaya kagurang nanta kinuha mo ini sa kuya. Minsan, we tend to blame God. Ang sunod na kayan, bargaining. Baka ngaya pwedeng tabangan mong makabalik pa. So sa kuyang namumutan. And when that wish apparently is not granted, we go through depression. Iyan sabi ni Elizabeth Kubler-Ross. But it must come to a point, dapat makaabot kita duman sa last stage, which is acceptance. So denial, anger, bargaining, depression, and acceptance. Ang sa tuyang kagurangnan, aram na gayo, na siguro nag-agi man insiring ang sa iyang mga disipulo, sinisiring na pagmate. Kaya ngunyan, sinabi niya sa sainda, na day ka mo maghadit, day ka mo matakot, ipapadara ko ang sa kuyang Espiritu, ang Espiritu Santo, ang Espiritu nin katotoohan, tanganing siya padagos, na makaibahan nindo. And Jesus is giving them this promise and assurance. Manunungod kaining sabihon ta, silent presence of the Holy Spirit sa saindang buhay. Remaining among them, remaining among us today and for always. Sa ngaran ka naman, akit, as in Espiritu Santo, Yamongunyan.
magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras, kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, uli sa pagalang kan pagpatinao-tauhan kaining sakripisyo, namimibi kami warasan, nasiring naminidbidmi an sa imong katotoohan, kami makasunod man ng gadkayan sa mga marhay na gawi. Uli kay Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang langit no na bertudes asin ang mga anggeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, ting tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, Mga hukbo. ikananggadan banal, burabo ning gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, tagkuanin tinapay, kasin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuhan yaman kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo tinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni tayni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon ta sa espesyal na paagian, kapahingaloan kan kalagnisyan, saro kan mga dating sakristan kan sa tuyang parokya, asin an kapahingaloan man kan kalag ni Emma, an tiyaon ni Fe, sa tuyang sekretarya. Sinda, sinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kayba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, sa kaitupan na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw,
asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon surwal daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan